Ya Xizir, na roze Xizir de qomê ma, kam ke tenge dero ci rê wayîrên bike, nêvû nêxû ci ra dûr bere. Ha, genconê ma murod ci de, ya Xizir. Ha, ke az wazena az ci de. Rizkê dîne bide ya Xizir. Kam ke tenge dero ke na ke qurvetu de rê, bêkesu ra kokum verê destona keş meke. Nîye ke şîye heqîya ho seveta dîne ke îk ma ho vîra nêkerde, hardo dewres ci rê doseg vo, kemera ho balişna vo, vora ho orxane vo, werte gul nur de hona şêrê. Sonde asme ve astare ra sewle ho ci ra kêm mekerê. Södürlük roşta homete ci ra. Kam ke nîya îta xizmete kerda, xizmete dîne Ulu Dîvan de bivero. Kam ke loqme û nîyaze û ardo, Xizir qewul kero. Duzgin Baba qewul kero. Ya Xizir. Ya Xizir, rave dar kemer de, bir de vergê yaban de, têr tur de, dîna alem de, der cîran de, çîyê ke mendik ma feqîrî de. Na ke pê caxu de rê îk ma ho vîra nêkerde, ya Xizir. Na ke dewletonê ecnebû de rê, îne rê wayîrên bike. Bêkesu ra wayîrên bike, Xizir. Kam ke nîyaze o loqme o ardo îta do, Xizir qewul kero, Ulu Dîvan de bivero. Kam ke xizmete kerda, xizmete dîne Ulu Dîvan de. Kam ke werdek ci rê helal bo, Xizir ma bê qom meverdo. Nequn nêvao ma ra dûr bero. Ma bê înqrar, bê misayîb, bê kewran meverdo.